Hai khazan ita khuktai bukhuk song tai jotona nalam sogo okok brok mix channel actually norok nukhna ani ganawo bo hongke ani dad ba ani babu ani dad ba ani babu ni kok sana thangke bini khorang belai ke kaham agi surai phangchini simi taksuk jora tui bini khorang khnai phaimani belai ke khna togo khorang bini rojab mung rok khna ke belai ke emotional hai rok go jora jorao belai ke khorang khna togo sini local church ba SNBA ni under Khumlung Baptist Pastoral Circle ni Motha hangke Joygobin Baptist Church sana thangke borok no Joygobin Baptist Church no foundation ba borok no church no songsawo amtui hai koekjon romui hingke ani dad ba ani babu bo khoroksa belai ke Christian kjam tai sana thangke khorang ni kok sana thangke belai ke khorang kaham asuk boyas ngui tongui bo belai ke khorang tabuk pointok sawo ba belai ke khna togo amon bagui tini norok no ang tubuima phaika ani dad no bini khorang bahai o channel ni through tini bono kisisa rojab runai belai ke khna togo norok bo enjoy khlaya nangni angkha klayo amon bagui tini ani dad ba ani babu no nong ni buskango rojab mung kaisa bo rojab nai tam rojab mung khung babu Sengsar menago himileng suka abono nong ni buskango bo rojab nai ani dad ba ani babu norok khna tokjaga nangni angkha klayo so norok enjoy khlaidi Sengsar menago himileng suka Jisuni khorang no knadi takuro Jisuni khorang no knadi Sengsar menago himileng suka Jisuni khorang no knadi bukuro Jisuni khorang no knadi Sengsar menago himileng suka Jisuni khorang no knadi bukuro Jisuni khorang no knadi bupang wapang rok no khulo moi sengle sini phola no phiogui manya bupang wapang rok no khulo moi sengle sini phola no mothangui manya sumsa gosewe jisu no ringdi bose sungno phiogui manai takuro bose sungno mothangui manai sumsa gosewe jisu no ringdi bose sungno phiogui manai bukuro bose sungno mothangui manai sengsar menago himileng suka Jisuni khorang no knadi takuro Jisuni khorang no knadi sengsar menago himileng suka Jisuni khorang no knadi bukuro Jisuni khorang no knadi Jisuni khorang no karai sengle khawo khakjang ma phaya Jisuni khorang no karai sengle khawo khakjang ma manya sumsa gosewe jisu no ringdi bose sungno phiogui manai takuro bose sungno mothangui manai sumsa gosewe jisu no ringdi bose sungno phiogui manai bukuro bose sungno mothangui manai sengsar menago himileng suka
जिसुनि खौरां नखनादि ताखुरो जिसुनि खौरां नखनादि संसार मोनागो हिमैलें सुखो जिसुनि खौरां नखनादि बुखुरो जिसुनि खौरां नखनादि So khajani takuk tai bukuk song ani date ba ani babuni khorang bini bokal norok bahai ungjaka comment box o comment khlaiui norok saimano nongni views ba nongni opinion tai video norok jodi no sajagi tongkhe like runani tapokdi tai o channel no norok subscribe khlaya kongke o channel no subscribe khlai rui bell icon o sinui all phaike all obo sini rudi so khajani takuk tai bukuk song tai kaisa channel amtui no ani mungtui ang create khlaika norok arobo visit khlainai di tamni hingke amtui hai music video abo hingke English by ngai my culture my language my lifestyle blog abo ni tui jotoi English by khlaijaknai state do sini state do tamo tong ani culture tamo ani language tamo English by abo joto details ke abo phunukjaknai so channel ni bumung tamo description o seirunai so ani bumung norok saimana saimaya hangke description abo hain hai seirunai so ani mungtui abo channel khulukjak norok amtui hai music English by my language my culture my lifestyle blogs aborok naina musungke a channel nobo subscribe khlairudi so every time a channel lo video upload hangke community post obo post khlairojaknai so a channel no norok visit khlaina tapokdi so khajani takuk tai bukuk song norok video nai tongma bagi norok nobo belaike hambai puilan simi paitak jora nai tongma bagi tai tamo sanai tinin bagi asang nong situng jotono no hambai